এখন আমার এটাই লাস্ট, আবার এখন এই লাগে নিয়ে এটা যা ব্যবস্থা করা হবে, মানে, আরে শোনো, এটা লাগে নিয়ে আমার একটা মানে এরা তুমি, আমি তো তোমরারে আমার ভাইয়ের মতো দেখি। তোমরা আমারে এই কথা কওন লাগে নি? আমি কিতা, আমার চিন্তাধারা কিতা? আমার চিন্তাধারা তোমার চাকরি দিলেই শেষ হয় না। আমার কথা শোনো না। তুমি চাকরি পাইলে তোমার এরিয়া ডেভেলপ হইব নি? হয়তো না। শুধু তোমার ফ্যামিলি ডেভেলপ হইব। আরো অনেক কিছু করতে হইব। ওই চিন্তাধারা নিয়ে তোমরা চাকরি এখন দিব। আরে, তুমি এখানে এইসব কথা শুনলো কেন? এরা কইছে আর কি, আর কি। এরা কইলে কিতা হইব? হেরা কি চাকরি দিতে পারবো নি? আমি গলা কাটিয়ে ফাটাই দিব, হেরা যদি চাকরি একটা দিতে পারে। দেখো, আমি চাকরি পাঁচজনরে দিমু সিমনা এরিয়াতে, পাঁচজনই পাইবা, তোমারে কয়ে দিমু, আর কেউ পাইতো না। আমি যে লোকরে চাকরি দিমু, এটাই পাইবা, আর কেউ পাইতো না। তারা কেটা? তারা থাকবো নি তারা? তারা থাকবো নি? এই সিটে কেটা দাঁড়াইব ভবিষ্যতে? নেক্সট কেটা আইব? তারা কেউ থাকতো না। পার্টি বুঝেন নি? চক্রান্তে। তে ওখানে তোমরারে পাঁচজন চাকরি দিমু। তুমি লিস্ট পরে কথা কমু। পাঁচজনরে চাকরি দিমু, তুমি দেখবা। পাঁচজনের বেশি পাইতো না। মোবাইল ওখানে আছে। হ্যাঁ? মোবাইল ওখানে আছে। ও দো এখানে কানাই ঘরে আছে। আমি যামুগা, আমি পরশু দিন নামু তোমার বাড়ি। আমি আজকে মিটিং আছে গুলিরায়। এই টিভি আমার প্রেসার করতে যায়, আরে তোমার কিতা দাঁড়া আছে। আমি কই কন্ট্যাক্ট করে না, কন্ট্যাক্ট হয় না, আমি না, এখন ফোন ঢুকাইছি, ভাঙিয়ে গেছে না। ও, এটা তো টাওয়ার পাইছে না, ওই ফোন কিনছিলাম, বুঝছেন নি? ওই টাওয়ার আয় না। এখানে সিম ঢুকাইছি, দেখতে টাওয়ার আয় না। এখন একটা দিবে 1 লক্ষ লোক এখানে জমায়েত হইবে, পঞ্চমণি। আমার মাসি আছে, আমিও গরিব ফ্যামিলি থেকে আমি বড় হয়েছি, তোমরাও গরিব ফ্যামিলি আছে, আমি দেখি তো। আরে ভাই, তোমরারে আমি সব, এটা চিন্তাই করো না। আমার লক্ষ্য আর দেখনের মিশন হইছে আলাদা, এটা চিন্তাই করো না তুমি। এটা বাদ দাও, তুমি ওইসব বাদ দাও, তুমি এইসব একদম ওইসব কথা বাদই দাও। আমি বিনোদের বক্সে তো তোমারে কোন বেটা কইছে? আমি জিগাই কেটা কইছে? আরে আমার তো কথা হইছে না, লেকিন আমি কই কিতা না আমি কইছি, আমি বাগানে কি আমি কইছি, কিছু কইছে না। আমি বাগানে বা কোনো জায়গায় কিতা করে করো, তুমি পারলে যাও করো। আমি কইছি, তুমি পারলে তুই করে না, তুমি বাড়িত বইয়া থাকো কেন? হ্যাঁ, তোমরা দিনে কেউ ওরে লোন একটা দিতে পারে না, কেউ ওরে এইটা করতে পারছে না। ওই এতই পারলে কিতা জানি কয় মঙ্গলে তুষার। তুষারে তারে পারছে নি, রতনলাল পর্যন্ত পারছে না, পারছে নি? আমি করে দেখাইছি তো। আরো ভেটকি দিছে। হ্যাঁ, আমি করে দেখাইছি। দিল্লিতে গিয়া, এখানে গিয়া এসডিএম রে আমি নিজে ব্যাকডেটে সই করাইছি। সব ডুপ্লিকেট, তারা একটা কাগজও অরিজিনাল নাই। জেলে যায় তো, তুষার মোল্লা জেলে। তুমি এই কথাই চিন্তা করো না, তুমি এই কথা চিন্তা করো না, অন্য কথা কিছু চিন্তা করো না। Hinkhe haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha haino hai dadak sidak mangpili kasaibaikha social media o. Hinkhe tei tabuk tei bo chwng lukusongno puilano video ni mangpili no nugwi bo kaham kheno saimanwi tongkhana eba kaham kheno buji manwi tongkhana tini video bo bahai wngno. Hinkhe tabuk tei bo chwng lukusong tini video bo bahai se haino hai thanai salo chini Doctor Biswajit Debbarma haino hai chini khoroksa takhukni thani haino hai police chakri rina hinwi 3 lakh eba 4 lakh rang haino hai thokai chaijak hinwi belai kheno tabuk jora twi social media o viral wngwi tongkha eba belai kheno patimung kotor patiwi tongkha. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai chini Doctor Biswajit Debbarma obo hai khe haino hai chini takhukno haino hai chakri rina hinwi 3-4 lakh rang thokai chaijak hinwi belai kheno tabuk jora twi patimung kotor pati talaijak social media o. Hwnkhe tei amoni yagulo haino hai belai kheno tei tinini salo chini Doctor Biswajit Debbarma haino hai tei chini tei tabuk tei bukchong lukusongno haino hai belai kheno abono twinai kok kwcharnani bagwi phaikha eba reply rinani bagwi phaikha. Tei amoni yagulo sai khwnarikha chini Doctor Biswajit Debbarma chini tei tabuk tei bukchong lukusongno haino hai thanai salo chini takhuk khoroksani thani bo 3 lakh eba 4 lakh rang thokai chaya hinwi sai khwnarikha. Tei amoni yagulo bo sakha, bono ang khoksa phano thokai chaya hinwi nai, jotoi bini rang thangkha hinwi sakha 40 eba 50 hajar hai, obo hai rok rang bini khoros thangna hinwi nai. Amo je social media o thanai salogo Haino hai Doctor Biswajit Debbarma no 3-4 lakh rang chini takhuk khoroksano police rinani hinwi thokai chamani no hin samani eba abo hai belai kheno mapli kasai phaimano. Tini salo haino hai Doctor Biswajit Debbarma amo fake news hinwi nai eba sai khna rikha eba chalak hinwi nai sai khna rikha. Tei amoni yagulo bo saka haino hai Doctor Biswajit Debbarma haino hai chini a takhuk khoroksa thanai salo 3 lakh rang thokai chajakma no twinai haino hai bono kubuini party ni borok rok eba political ni borok rok bono haino hai chalak khlainai eba kok phwrwngwi nai obo hai khe belai kheno tabuk jora twi ulta pulta kok sai tongo hinwi nai bo sai khna rikha chini Doctor Biswajit Debbarma. Phari hwnkhe tei tabuk tei bukhuk song luku song chwng bisi kok sayawi haino hai tini salo chini Doctor Biswajit Debbarma haino hai chini lukurokno eba bo tamini kok kwcharkha thanai salo 4-5 lakh rang thokai chajago hinmano twinai phari chwng bini khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe srai srai khe buji nalaino. Hwnkhe tei tabuk tei bukhuk song luku songno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Phung kaham, Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songrokno belai belai khakchangmani jora tini phungo nongno khakchangma tei kha kuphur bai lamsogo. Tini social media o ma phaimani hinkhai kaisa allegation twiwi, ani buphayungni saka je allegation bo, ang bai mili rang rok chakha hinwi samani abo totally fake news. Abo hai ani buphayung ang bai kunu lenden kwrwi, ani buphayung bo bini party khai tongo tei ani samung ani social work ang khlai tongo. Tini je Amir Munda hinwi je social media phaiwi rang 3 lakh, 4 lakh je hinwi samani, abo totally fake. Yes, borok gari bhara rok rwlaikha, chwng thang phai khainani, abo kunu police chakri takri hinwi ya, kwbangma samung chwng khlaimani bisingtwi, ang aro BSF chakri bo rikha, bong aro norok jotono thangwi coverage khaimano, borokni aro kaisa chakri thangwi ang chakri back khai rimani BSF. Hinkhe amoni through tei khe borok bai sini laikha. Hinkhe bini kwbangma samung tongmani, samungni bisingtwi gari bhara sarok rwlaikha, 10,000 cash, je norok a bag o damani nukha, abo 10,000 cash rang rohormani. Hinkhe bo je rang rok rima rikha, abo totally evidence tongo, ani oro record tongo, tei bo 4 lakh rok rio hinwi sama, abo totally fake, totally 40,000 hai chwng rang lenden kwnwi bo bai rang rwlaikha. Abo hai chini samungo, chini private samungo chwng phwnanglaimani kok. Hinkhe abono kwbangma political party ni kwbangma songothon ni borok thangwi borokno jatra jat khe kok ulta pulta khe kok sarikha. Amo hai rok chwng nukha, direct chwng kokbo, ang kokbo salaikha Amir Munda song bai. Hinkhe abo emon situation wngkha ang phone khaikha, hinkhe se borokni aro call record wngwi thang. Hinkhe abo je dino bo ano 10,000 rang cash, 100 taka, bangno 10,000 rang bini dogani rang rohoro. Abo bahai khe video recording khaikha, aboni swkangno borok kaisa borokni aro chokranto choli tongmani, ang bo sijaya, gari bhara rihona hinwi thangjakha. Hinkhe amo hai khe borok recording rok khaikha, abo ang siya. Abo kaisa chini internal matter tongmani, hinkhe abo bo amtwi khe recording khaima rok, abo bini bepar, abo aro ang sana kok thangliya. Tamo hinkhe bo o 4-3 lakh rok hinwi samani hinkhe abo totally fake. Bo adino 10,000 rang rohorkha chini samungni bagwi, chini lenden cholio thango phaio. Hinkhe amo hai khe tini je social media phai je amo hai samani abo totally fake. Tei ani buphayungni bo ani samung bai kunu lenden kwrwi, ang party bo khaiya, ang ani somaj, ani society ni bagwi samung khai thang tongo. Tei somaj society o politics hinwi tong tongmani, je third class politics hinwi Tripura haste o tong tongmani, abo society o alada borok rokno samung khainani riglak, borok sob somoi discrimination khainani bagwi chengnai, chaitoknai. Chwng bahai khe Tiprasa rok yokna abo se ma chaitoknai. Norok jotono kaham kwrwng tongdi, kubui kaham khe tongdi, mungsa manana kwrwi, omo hai discrimination abo phainai no politics mane third class game. Abo hai po discrimination to tebo tubnai, tebo sanai, tebo khlai rinai. Hinkhe thanai sal rogo 100 ta samungo 10 ta, 10-15 ta samung oboisoi ani bo chaya tongo. Oboisoi ani bo chaya tongo. Tamo khai je range o je borok abo hai khe discrimination, fake news swnamkha, abo hwnkhe belai kheno chaya, belai kheno nindoniyo, kaisa political party bai kwrwng riwi amo hai kok samarok belai kheno hamya. Somajo kaham chwng tubuna nangnai, somajo chwng kubui news, kubui awaimung ma khlainai, ang takbo sao, bar bar no ma sao, norok kaham awaimung tubdi somajo. Hamya awaimung no tam tuba. Ang khorok bwswk borokno chakri rikha, koi hajar patient no baire phunukha, koi lokho cherairokno pori rikha, amorok to kebo news khainai kwrwi, ang abo satai bo kwrwi, ang abo phunuktai bo kwrwi, abo public sakai saka sayakai saya, ang kebono force bo khaiya. Phiyaba ani kaisa kuisa samung derajak rokno khe aswk khe highlight kotor khe phunugo, breaking news, breaking news, mane hamya manwi rokno norok atwi khe awaimung khaimani belai kheno chaya, norokni abo belai kheno wngya, aboni bagwi bwskango norokbo ethical naragwi kok rokno awaimung ma khainai, norok obo hai khe content swnammani belai kheno hamya, belai kheno kha dumani norok thani ang ma phunukha, obo belai kheno chaya norokni je wngmani. Hwnkhe aswk nongthok hambai joto Tripura hani hasteni lukurok kaham kwrwng tongdi, thansa kha baksa khe bwsang thanai, mo wngkha Tiprasani first fight, first fight tongkho tei baki kwbangma fight tongo. Hambai jotono, hambai jotono khulumkha.